Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kita pada muka surat 663, masih lagi berkenaan dengan kisah Nabi Musa alaihissalam. Muka surat 663, perenggan paling bawah tu 663. Allah menjadikan Al-Quran sebagai penjaga kitab-kitab lain, membenarkan dan menjelaskan adanya perubahan dan penggantian dalam kitab-kitab sebelumnya. Para ahli kitab memang menjaga kitab-kitab mereka. Hanya saja mereka tidak mampu memeliharanya dengan baik, sehingga terjadi perubahan dan penggantian di dalamnya kerana salah faham, keterbatasan ilmu, niat yang tidak baik, dan pengkhianatan yang mereka lakukan terhadap Rabb yang mereka sembah. Semoga mereka selalu tertimpa laknat-laknat Allah tidak henti hingga hari kiamat. Yang ini orang-orang Yahudi yang kafir ni lah. Itulah mengapa di dalam kitab-kitab mereka terdapat banyak sekali kekeliruan, mencolok terkait Allah dan Rasulnya hingga tak terbatas dan tidak bisa diungkapkan. Kekeliruan yang jahat, yang teruk lah, yang fatal lah maksudnya. Dalam surah Al-Anbiya, Allah Ta'ala berfirman, kita ada sekejap. Oh, saya lupa nak share kitab di sini. Sekejap saya share kitab di sini lah. Okay. Okay, Allah berfirman dalam surah Al-Anbiya, ayat 154, ayat 88 ni. Ayat 88, maaf. Ayat 88 sampai ayat 50. Al-Anbiya 48 hingga 50, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Walaqad atayna Musa wa Harun al-furqan wa dhiya'an wa dhikra lil muttaqin الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. Dan sungguh kami telah memberikan kepada Musa dan Harun, ini Furqan, itu kitab Taurat. Furqan ni maknanya yang membeza antara kebenaran dan kebatilan. Jadi itu kitab Taurat, dan penerangan serta pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa, iaitu orang-orang yang takut azab Tuhannya, sekalipun mereka tidak melihatnya, dan mereka merasa takut akan tibanya hari kiamat. Dalam surah Al-Qasas, Allah Ta'ala berfirman, dari ayat 48 dan ayat 49, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. Maka ketika telah datang kepada mereka kebenaran Al-Quran daripada sisi kami, mereka berkata, mengapa tidak diberikan kepadanya, ini kepada Muhammad, seperti apa yang telah diberikan kepada Musa dahulu?
Bukankah mereka itu telah ingkar juga kepada apa yang diberikan kepada Musa dahulu? Mereka dahulu berkata Musa dan Harun adalah dua tukang sihir yang membantu, dan mereka juga berkata semuanya kami sama sekali tidak mempercayai masing-masing mereka itu. Katakanlah Muhammad, datanglah olehmu sebuah kitab dari sisi Allah yang kita itu lebih memberi petunjuk daripada keduanya, yakni Taurat dan Al-Quran. Nasihat aku mengikutimu jika kamu orang-orang yang benar. Allah memuji dua kitab yakni Taurat dan Al-Quran, dan Rasul yakni Musa dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersebut. Jin berkata kepada kaumnya dalam surah Al-Ahqaf ayat 30. Ya qaumi inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Sesungguhnya kami telah mendengarkan Al-Quran yang turunkan setelah Nabi Musa, setelah Musa alaihissalam. Al-Ahqaf ayat 30. Waraqah bin Naufal rahimahullah ta'ala berkata saat Nabi SAW menuturkan khabar wahyu pertama yang dia terima, beliau membacakan kepadanya firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra' wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Bacalah dengan menyebut nama Rabbmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah doa Tuhanmu lah yang maha mulia, yang mengajar manusia dengan pena. Dia mengajarkan manusia apa yang tidak diketahuinya. Waraqah mengatakan, Maha suci itu adalah malaikat yang pernah turun kepada Musa bin Imran alaihissalam. Secara garis besar, syariat Musa adalah syariat agung. Umatnya banyak. Di antara mereka ada sejumlah nabi dan ulama, ahli ibadah, zuhud, orang-orang berakal, raja dan penguasa, pemimpin dan orang-orang besar. Hanya saja mereka ini punah, rosak, berganti menjadi generasi lain, seperti halnya mereka mengganti syariat. Wujud mereka diubah menjadi kera dan babi. Sebahagian mereka lah, bukan semua lah. Setelah itu agama mereka dihapus. Terjadi banyak sekali petaka dan hal-hal besar yang tidak bisa disebutkan secara panjang lebar di sini. Namun berikut ini akan kami sampaikan beritanya untuk memuaskan dahaga siapa yang ingin tahu, insya-Allah. Padanya jua kita percaya dan berserah diri. Baik. Fasal ke-14. Musa AS pergi ke Baitul Atiq, pergi buat haji ke Baitul Atiq ni dekat di Mekah lah, dipanggil juga Baitul Atiq, yang rumah yang lama. Baitul Atiq ada bait rumah, Atiq lama, rumah yang lama, yang di Kaabah lah. Imam Ahmad menuturkan rahimahullah, Hisham bercerita kepada kami, Daud bin Abu Hind bercerita kepada kami dari Abu Aliyah, dari Ibn Abbas, Rasulullah SAW melintas di lembah Azraq. Beliau bertanya, lembah apakah ini? Lembah Azraq, jawab mereka. Beliau mengatakan, aku seakan melihat Musa turun daripada bukit ini. Ia membaca talbiyah dengan suara yang keras. Yani labbaik Allahumma labbaik, ya, labbaik la syarika lak labbaik. Ini talbiyah kita baca ketika kita haji dan umrah kan. Setelah tiba di Bukit Harsha, beliau bertanya, bukit apa ini? Bukit Harsha, jawab mereka. Beliau mengatakan, aku seakan melihat Yunus bin Matta menunggang unta merah. Ia menggunakan jubah wool, jubah daripada bulu kambing, ya, bulu jubah ini daripada bulu hewan lah. Tali kekang untanya berupa khulbah. Hashim menjelaskan khulbah adalah tali serabut. Ia membaca talbiyah. Ya. Tali yang dipintal lah maksudnya. Tali yang dipintal. Juga diriwayatkan Muslim daripada Daud bin Abu Hind dengan matan yang sama. Tabrani meriwayatkan daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma secara marfu'. Secara marfu' ni apa? Hadis yang terus disandarkan kepada Rasulullah SAW daripada sahabat disebut Rasulullah SAW kata ataupun ditengok Rasulullah buat. Itu marfu' yang diangkat kepada Nabi SAW lah.
Musa menunaikan ibadah haji dengan mengendarai kerbau merah. Ya. Riwayat ini gharib sekali lah. Gharib sekali maksudnya riwayat daif, sangat daif lah. Sangat lemah, sangat ganjil. Baik, pasal ke-16, ke-16 pula. Ya. 14 tu kena 15 ni, bukan 16 ada silap. Pasal ke-15 kan. Ciri-ciri Musa alaihi salam. Ciri-ciri Musa alaihi salam. Imam Ahmad menuturkan, Muhammad bin Abu Adi bercerita kepada kami daripada Ibn Aun dari Mujahid. Dia berkata, suatu ketika kami berada dekat dengan Abbas radhiyallahu anhu. Mereka menyebut-nyebut Dajjal. Mereka berkata di antara keduanya tertulis kafir. Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata, apa yang mereka katakan? Mujahid berkata, mereka mengatakan di antara kedua mata tertulis kafir. Ibn Abbas kemudian berkata, aku tidak pernah mendengar Nabi SAW mengatakan seperti itu. Hanya saja beliau menuturkan, adapun Ibrahim, lihatlah sahabat kalian ini. Beliau sendiri maksudkannya. Sementara Musa, ia berkulit coklat. Maknanya, adapun Ibrahim ni maksudnya, kamu nak tengok Nabi Ibrahim, kamu tengok akulah. Kalau nak tengok Nabi Ibrahim AS, tengok pada aku. Sementara Musa AS, ia berkulit coklat, rambutnya ikal. Mengendarai unta merah. Okey, kita tengoklah bahasa Arab ada sebab terjemahan ni. Adam Syahr. Jangan salah maksudnya. Okey. Bukan coklat hitam tu taklah. Rambutnya ikal mengendarai unta merah dengan pelana yang serabut. Maksud yang dipintal lah. Aku seakan-akan melihatnya. Kata Nabi, aku seakan-akan melihatnya turun dari lemah ini dengan membaca talbiyah. Hashim menjelaskan khulbah adalah tali serabut. Imam Ahmad meriwayatkan, selanjutnya meriwayatkan hadis ini daripada Aswad. Dari Israel, dari Uthman bin Mughirah, daripada Mujahid, daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, aku memimpikan Isa putra Maryam, Musa dan Ibrahim. Adapun Isa kulitnya merah, rambutnya ikal, berdada bidang. Sementara Musa kulitnya coklat, tubuhnya besar dan lurus rambutnya. Mereka bertanya Ibrahim seperti apa? Beliau menjawab, lihatlah sahabat kalian ini. Maksudnya dari Nabi sendirilah. Nabi SAW kata, Ibrahim tengok macam aku ni. Nabi Ibrahim ni macam aku. Kata Nabi SAW. Ibn Ahmad menuturkan, Yunus bercerita kepada kami, Syaiban bercerita kepada kami. Ia berkata, Qatadah bercerita daripada Abu Aliyah, saudara sepupu Nabi kalian. Ibn Abbas bercerita kepada kami. Ia berkata, Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada malam kala aku diperjalankan malam Isra' Mi'raj lah, aku melihat Musa bin Imran, ia jangkung dan berambut ikal. Dia kata, ni. Rajulan Adam tiwalan, tinggi. Ya. Maksudnya apa nama, jangkung ni maksudnya yang tiwal, tinggi, seorang lelaki yang bertubuh tinggi, ja'dan, rambut diikal, ka'annahu min rijal Syanu'ah, seolah-olahnya daripada kabilah orang Syanu'ah. Ya. Kita bawa tu Syanu'ah lah kawasan Yaman, pada kawasan dengan Sana', 42 farsakh kabilah Azna Syanu'ah bersebab pada wilayah ini. Dia ni maknanya menyerupai orang Syanu'ah lah tubuh dia tu. Kita pernah tengok macam mana kan. Aku melihat Isa putra Maryam, tingginya sedang, kulitnya kemerahan dan putih, rambutnya lurus. Waalaikumsalam. Wa ala nabiyina salawatullahi wassalamuhu. Imam Al-Bukhari dan Muslim mentakhrij, mengeluarkan hadis daripada Qatadah dengan matan yang sama.
Imam Ahmad menuturkan, Abdul Razak bercerita kepada kami, Ma'mar bercerita kepada kami, Zuhri berkata, Sa'id bin Musayyib mengabarkan kepada aku, kepada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan kepada aku, Rasulullah SAW menuturkan tentang Isra. Aku bertemu beliau meneruskan, aku akan menyebutkan ciri-cirinya. Ia yang aku kira tinggi dan lembek. Apa nama? Tinggi dan lembek dia, bukan lembek ni. Dia tadi tentang Muqtaribun rajilur ra'si. Okey, ni maknanya dia ni Nabi apa nama? Musa alaihissalam. Nabi kata Muqtaribu rajilur ra'si, soal lelaki yang apa nama? Dia kata tinggi, tawil ma'ar rakhawah. Tinggi tapi tidaklah maknanya tegak. Kuliah tidaklah tegak. Tinggi ma'ar rakhawah. Rakhawah ni maknanya lembut macam tu lah. Rakhawah kan. Cuma macam mana dia kata lembek. Betul, lembek ni maksudnya tinggi. Rakhawah tidak kasar lah. Tubuh dia macam tu. Ya. Rajilur ra'si, rambut dia maknanya bersikat lah. Rambut lurus. Rambut dia berambut lurus, ka'annahu rijalu syanu'ah. Seperti seolah-olah dia daripada kabilah Syanu'ah. Dan aku menemui Isa alaihissalam, maka Rasulullah pun menyebut sifat Nabi Isa. Ya. Nabi kata, tingginya sedang. Ia seakan-akan keluar daripada kamar mandi. Rambutnya seakan-akan basah menitiskan air. Beliau meneruskan, aku melihat Ibrahim dan aku adalah anaknya yang paling mirip dia. Sebagian besar hadis-hadis ini sudah disebutkan dalam biografi Ibrahim alaihissalam. Tengok pula tentang kewafatan Nabi Musa alaihissalam. Wafatnya Nabi Musa alaihissalam. Malaikat maut datang untuk mencabut nyawanya. Imam Bukhari menyebutkan dalam kitab sahihnya, kematian Musa alaihissalam Yahya bin Musa bercerita kepada kami, Abdul Razak bercerita kepada kami, Ma'mar menceritakan kepada kami daripada Ibnu Tawus, dari ayahnya, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, malaikat maut diutus kepada Musa alaihissalam. Saat mendatanginya, Musa memukulnya hingga matanya tercungkil, mata dia terkeluar. Ia kemudian kembali kepada Rabbnya lalu berkata, kau mengutusku pada seorang hamba yang tidak ingin mati. Inilah Sahih Bukhari. Allah kemudian mengembalikan matanya, lalu berfirman, kembalilah kepadanya dan katakan agar dia meletakkan tangan di punggung kerbau, lalu setiap bulu yang tertutupi tangannya. Ya. Bukan kerbau ni ya, silap terjemahan ni. Lembu jantan. Ya, lembu as-saur belakang, lembu jantan, bukan kerbau. Lembu. Terjemahan ni tak betul. Ya. Di belakang lembu jantan. Lalu setiap bulu yang tertutupi tangannya baginya 1 tahun. 1 bulu 1 tahun. Musa bertanya, setelah itu apa ya Rabb? Malaikat maut menjawab, setelah itu kematian. Musa lalu berkata, sekaranglah saatnya ia memohon pada Allah agar mendekatkannya ke tanah suci sejauh lemparan batu. Rasulullah kemudian bersabda, andai aku berada di sana, tentu aku akan perlihatkan makamnya pada kalian. Adanya di tepi jalan di bawah Bukit Merah. Itu apa nama? Itu makam Nabi Musa AS lah. Imam Bukhari menuturkan, Ma'mar menceritakan kepada kami daripada Himam dari Abu Hurairah dari Nabi SAW dengan matan yang serupa. Muslim meriwayatkan jalur pertama daripada Abdul Razak dengan matan yang sama, matan lafaz ya. Juga diriwayatkan Imam Ahmad dari Hamad bin Salamah dari Ammar bin Abu Ammar daripada Abu Hurairah
radhiyallahu anhu secara marfu' akan disebutkan berikutnya. Imam Ahmad menuturkan, Hasan cerita kepada kami, Lahiyah cerita kepada kami, Abu Yunus, yakni Salim bin Jubair bercerita kepada kami dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Yunus mengatakan Imam Ahmad tidak menghubungkan sanad hadis ini hingga Rasulullah SAW. Abu Hurairah berkata, malaikat maut datang kepada Musa lalu berkata padanya, penuhilah panggilan rohmu. Musa kemudian menampar mata malaikat itu hingga tercungkil. Malaikat maut kembali kepada Allah lalu berkata, kau mengutusku kepada seorang hambamu yang tidak ingin mati. Dia mencungkil mataku. Allah mengembalikan matanya dan berfirman, kembalilah kepada hambaku lalu katakan kepadanya, kehidupankah yang kau inginkan? Jika kau menginginkan kehidupan, letakkan tanganmu di belakang lembu jantan, bukan kerbau. Lalu setiap bulu yang tertutupi oleh tanganmu, dengannya kau akan hidup 1 tahun. Musa tanya, setelah itu apa? Malaikat maut menjawab, setelah itu kematian. Musa berkata, sekaranglah saatnya, ya Rabb, tidak akan lama lagi. Hanya Ahmad yang meriwayatkan hadis ini. Hadis di atas mauquf. Mauquf ni dia terhenti di atas sahabat lah. Sahabat kata sekian-sekian. Sahabat tak sebut nama Nabi. Sahabat kata sekian-sekian. Itu hadis mauquf dengan lafaz tersebut. Ibn Hibban meriwayatkan hadis ini dalam kitab sahihnya daripada jalur Ma'mar, daripada Ibn Tawus, dari ayahnya, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ma'mar berkata, orang yang mendengar Hasan meriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan kepadaku. Ia menyebutkan hadis serupa. Kemudian Ibn Hibban menilai hadis ini rumit. Selanjutnya memberi tanggapan intinya sebagai berikut. Saat malaikat maut mengatakan seperti itu, Musa tidak mengenali, kerana ia datang dengan wujud tidak seperti yang biasa dikenali Musa alaihissalam. Sepertinya hal Jibril pernah datang dalam wujud orang Badui. Juga para malaikat yang datang menemui Ibrahim alaihissalam dan Lut alaihissalam dalam wujud pemuda. Demikian halnya dengan Musa. Mungkin ia tidak mengenal malaikat tersebut. Kerana itulah Musa menamparnya hingga matanya tercungkil. Mengingat si malaikat masuk rumahnya tanpa izin, ini selaras dengan syariat kita yang membolehkan mencungkil mata seorang yang mengintip tanpa izin. Cucuk mata orang kan, dia cucuk mata dia, buta. Dia tak salah lah kalau dia mengintip. Selanjutnya Ibn Hibban menyebutkan hadis dari Jalul Abdul Razak, dari Ma'mar, dari Himam, dari Abu Hurairah, daripada Abu Hurairah, dari radhiyallahu anhu, ia berkata Rasulullah SAW bersabda, malaikat maut datang kepada Musa lalu berkata padanya, penuhilah panggilan Rabbmu. Musa kemudian menampar mata malaikat maut itu hingga tercungkil, keluar mata dia. Ibn Hibban menyebutkan kelanjutan hadis hingga tuntas seperti yang disebut oleh Al-Imam Al-Bukhari. Ibn Hibban mentakwilkan, menafsirkan saat Musa mengangkat tangan untuk menampar malaikat maut berkata padanya, penuhilah panggilan Rabbmu. Penakwilan ini tidak selaras dengan rangkaian kisah yang disebutkan dalam hadis yang menyebutkan malaikat maut berkata kepada Musa, penuhilah panggilan Rabbmu. Lalu Musa menamparnya. Anda Ibn Hibban tetap mengacu pada pandangan pertama, tentu selaras dengan rangkaian kisah. Musa sepertinya tidak mengenali malaikat maut dalam wujud seperti itu. Ini yang zahirnya lah. Zahirnya Nabi Musa tak kenal lah. Kalau Musa kenal malaikat, dia kena nak pukul malaikat. Kan? Mana dia tak kenal lah. Malaikat datang dalam bentuk rupa manusia. Penakwilan Ibn Hibban di atas tidak selaras kerana pada saat-saat kritis tersebut Musa tidak tahu bahawa yang datang adalah malaikat maut, kerana Musa memiliki sejumlah keinginan yang belum terwujud. Di antaranya mengeluarkan kaumnya daripada situasi membingungkan yang ditikkan dan membawa mereka memasuki Baitul Maqdis. Namun menurut takdir yang telah Allah tetapkan sejak dahulu kala, Musa meninggal dunia saat berada dalam situasi membingungkan, yang ini berkelana ke sana ke sini tanpa tentu arah, ditih lah. Yang ditih ni, mereka ni tersesat, dia tak tahu ke mana, tak ada tempat tinggal, tak ada arah tujuan. Setelah Harun meninggal alaihissalam, seperti yang akan kami jelaskan berikutnya insya-Allah. Jadi Nabi Harun meninggal dulu, lepas tu Nabi Musa meninggal pula.
Sebahagian menyatakan Musa lah yang mengeluarkan Bani Israel daripada situasi membingungkan dan membawa mereka memasuki Baitul Maqdis. Ini berseberangan dengan keterangan yang dimiliki. Ini canggah lah. Ahli kitab dan mayoriti kaum muslimin. Ahli kitab dan mayoriti kaum muslimin mendapati bahawa Nabi Musa SAW meninggal dalam keadaan mereka itu tidak bertempat tinggal lah. Titih ni maksudnya dalam keadaan tak ada tujuan. Tempat tinggal tak ada. Di antara buktinya adalah kata-kata Musa alaihissalam berikut saat memilih kematian. Ya Rab, dekatkan aku ke Baitul Maqdis sejauh lemparan batu. Andai Musa sudah memasuki Baitul Maqdis, tentu tidak meminta seperti itu. Namun kalau Musa alaihissalam menghadapi situasi membingungkan bersama kaumnya dan kematiannya tiba, dia ingin berada di dekat Baitul Maqdis yang hendak ia tuju sebagai tempat hijrah. Dan ia perintahkan kepada kaumnya agar memasuki tempat tersebut. Namun takdir menghalangi Musa alaihissalam untuk masuk sampai ke Baitul Maqdis sejarak lemparan batu. Itulah mengapa pemimpin seluruh manusia sekaligus utusan Allah Ta'ala, Nabi Muhammad SAW berkata kepada seluruh penduduk perkampungan dan perkotaan, andai aku berada di sana, tentu aku akan perlihatkan makamnya kepada kalian di dekat Bukit Merah. Imam Ahmad menuturkan, Affan menceritakan kepada kami, Hamad cerita kepada kami, Sabit dan Sulaiman At-Taimi cerita kepada kami daripada Anas bin Malik. Rasulullah SAW, saat aku diperjalankan pada malam hari, aku melintas di hadapan Musa. Dia tengah solat di makamnya di dekat Bukit Merah. Juga diriwayatkan Muslim daripada Hamad bin Salamah dengan matan yang sama. Baik. Kemudian seterusnya Harun alaihissalam wafat sebelum Nabi Musa alaihissalam. As-Suddi meriwayatkan daripada Abu Malik dan Abu Saleh daripada Ibnu Abbas dari Marrah, dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, dari sejumlah sahabat. Mereka berkata, Allah mewahyukan kepada Musa, sungguh aku akan mewafatkan Harun. Bawalah dia ke gunung ini dan itu. Musa dan Harun kemudian pergi ke gunung yang dimaksudkan. Mereka berada di sebuah pohon asing. Belum pernah terlihat pohon seindah itu. Tanpa diduga, mereka berada di sebuah rumah yang sudah dibangun. Mereka kemudian berada di atas kasur bertahtakan hamparan. Lalu ada angin sepoi-sepoi menerpa. Saat Harun melihat gunung, rumah dan yang membuatnya kagum, dia berkata, hai Musa, aku ingin tidur di atas kasur ini, hamparan ini. Musa berkata padanya, silakan. Harun mengatakan, aku takut jika tuan pemilik rumah ini datang lalu marah padaku. Musa berkata padanya, jangan takut, biar aku yang mengurus tuan pemilik rumah ini. Tidur saja kamu. Harun berkata, hai Musa, mari tidur bersama aku. Jika tuan pemilik rumah ini datang, biar kita berdua kena marah. Saat keduanya tidur, Harun dicabut nyawanya. Saat kematian, Harun berkata, hai Musa, kau telah menipuku. Setelah nyawa Harun dicabut, rumah tersebut dicabut. Pohon tersebut lenyap, kasur diangkat ke langit. Ini cerita Israeliat juga ni. Yang mana bukan sampai Nabi Sallam lah, sahabat Habib dah Israeliat. Setelah Musa kembali ke kaumnya tanpa disertai Harun, mereka berkata Musa telah membunuh Harun dan ia dengki padanya kerana kecintaan Bani Israel terhadapnya. Harun lebih bisa menahan diri dan lebih lembut bagi mereka dibandingkan Musa. Sementara Musa memiliki sikap sedikit keras terhadap mereka. Saat mendengar kata-kata itu, Musa berkata pada mereka, apa-apaan kalian ini? Harun itu saudaraku. Apa menurut kalian aku membunuhnya? Namun kerana Bani Israel tidak juga berhenti membicarakan kematian Harun, Musa akhirnya solat 2 rakaat. Kemudian memohon kepada Allah. Kasur kemudian turun hingga mereka melihatnya di antara langit dan bumi. Saat Musa berjalan bersama Yusha, pelayannya, tiba-tiba muncul angin hitam
Saat melihat hal itu, Yusha mengiranya kiamat. Ia kemudian berpegangan pada Musa dan berkata, biarkan aku berpegangan pada Musa, Nabi Allah, kalau kiamat terjadi. Musa kemudian menyusup keluar melalui bawah pakaiannya dan membiarkan pakaiannya dipegangi Yusha. Saat Yusha pulang dengan membawa pakaian Musa, Bani Israel mencelanya. Mereka berkata, engkau telah membunuh Nabi Allah. Yusha mengatakan, demi Allah, aku tidak membunuhnya, tapi dia menyusup dan meninggalkan aku. Mereka tidak percaya padanya dan bermaksud membunuhnya. Yusha kemudian berkata, jika kalian tidak percaya pada aku, beri aku waktu 3 hari. Yusha kemudian berdoa kepada Allah, lalu mereka yang biasa menjaga Musa mendatangi Allah satu persatu dalam mimpi. Kemudian memberitahukan bahawa Yusha tidak membunuhnya, tapi kami mengungkap Musa kepada kami. Mereka kemudian meninggalkan Yusha. Semua orang yang enggan memasuki kota untuk memerangi kaum Jabbar bersama Musa mati dan tidak hadir dalam penaklukan kota tersebut. Sebahagian rangkaian kisah ini ada yang aneh dan ganjil. Wallahu alam. Ini kisah Israiliyat. Ini bukan daripada hadis Nabi SAW. Ini kisah Israiliyat yang diriwayatkan masuk dalam Islam lah. Seperti yang telah kami sampaikan sebelumnya, tak seorang pun yang keluar dari situasi membingung-bingungkan bersama Musa selain Yusha bin Nun dan Khalid bin Yufana. Ia adalah isteri Maryam. Suami ni bukan isteri. Silap terjemahan ni. Sini. Okey. Sini. Isteri suami. Jadi Khalid bin Yufana ni isteri suami kepada Maryam, saudara Nabi Musa dan Harun. Bukan Maryam ibu Nabi Isa tu kan, Maryam lain. Maryam yang lain. Kemudian Yusha dan Kalib adalah dua orang yang disebut dalam ayat sebelumnya yang menyarankan para Bani Israel untuk masuk dan memerangi penduduk kota tersebut. Wahab bin Munabbih ni ulama tabi'in lah. Wahab bin Munabbih juga banyak meriwayatkan Israiliyat. Dia menyebutkan bahawa Musa melintas di hadapan sejumlah malaikat yang tengah menggali kubur. Musa belum pernah melihat malaikat seindah, sebagus dan menawan seperti itu. Musa lalu bertanya, wahai para malaikat Allah, untuk siapa kalian menggali kubur ini? Mereka menjawab, untuk salah seorang hamba mulia Allah. Jika engkau mahu menjadi hamba itu, silakan masuk ke kuburan ini. Tidurlah di dalamnya. Menghadaplah ke arah Rabbmu dan bernafaslah dengan perlahan. Musa kemudian melakukan hal itu. Ia pun meninggal dunia, jenazahnya kemudian disolati para malaikat lalu mereka kuburkan. Ahli kitab dan lainnya menyebutkan Musa meninggal dunia dalam usia 120 tahun. Ini juga Israiliyat lah. Imam Ahmad menuturkan, Umayyah bin Khalid dan Yunus bercerita kepada kami, keduanya berkata, Ahmad bin Salamah cerita kepada kami dari Ammar bin Abu Ammar daripada Abu Hurairah dari Nabi SAW. Yunus berkata, Abu Hurairah menghubungkan sanad hadis ini hingga Nabi SAW. Beliau bersabda, dulu malaikat maut datang menemui manusia terang-terangan. Beliau meneruskan, malaikat maut kemudian datang menemui Musa. Musa lalu menamparnya hingga matanya tercungkil. Malaikat maut kembali menemui Rabbnya dan berkata, ya Rabb, hambamu Musa telah mencungkil mataku. Andai bukan kerana kemuliaannya di sisimu, tentu aku celah dia. Yunus mengatakan, tentu aku telah membelahnya. Malaikat dia katalah. Kemudian Allah kemudian berfirman padanya, kembalilah kepada hambaku dan itu lalu katakan padanya agar meletakkan tangannya di atas kulit atau memegang lembu. Maka setiap bulu yang tertutupi tangannya baginya 1 tahun usia. Malaikat maut kemudian mendatangi Musa, lalu Musa bertanya, setelah itu apa? Kematian, jawab malaikat maut. Musa pun berkata, sekaranglah saatnya. Malaikat maut lalu menciumnya. Sesaat kemudian mencabut nyawanya. Yunus berkata, Allah kemudian mengembalikan mata malaikat tersebut. Ia biasa mendatangi manusia secara sembunyi-sembunyi. Hadis ini juga diriwayatkan Ibnu Jarir dari Ubay bin Quraib, dari Mus'ab bin Miqdam, dari Hamad bin Salamah dengan matan yang sama. Hamad juga menghubungkan sanad hadis ini sehingga Nabi SAW secara marfu'. Maksudnya dia maksudnya disandarkan, disebutkan nama Nabi SAW dalam periwayatan. Itulah kata sahabat, kata Nabi. Itu maksudnya. Kemudian pasal yang ke-17 pula. Kisah kenabian Yusha dan beban berat Bani Israel yang ia pikul sepeninggal Musa dan Harun.
Dia adalah Yusha' bin An-Nasai bin Ifraim bin Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Ahli kitab menyebut Yusha' saudara sepupu Hud alaihi wassalam. Baik, kemudian Al-Quran berbicara tentang Yusha' dalam surah apa ni? Surah Al-Kahfi ayat 62. Ayat 60 kan? Al-Kahfi 60. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. Ya. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada pembantunya, maka ketika mereka telah melewati tempat itu, Musa berkata kepada pembantunya, ya, sebelumnya juga telah kami sebutkan sebuah hadis dalam kitab sahih dari riwayat Ubay bin Ka'ab dari Nabi SAW bahawa yang dimaksud adalah Yusha' bin Nun. Surah Al-Kahfi ini ayat 60 dan ayat 62. Yusha' disepakati sebagai seorang Nabi menurut ahli kitab. Sekelompok Bani Israel yang antaranya Samiri tidak mengakui kebenabian siapapun setelah Musa selain Yusha' bin Nun kerana namanya tercantum dengan jelas dalam kitab Taurat. Namun mereka mengingkari kitab yang diturunkan setelahnya, ini Al-Quran. Padahal kitab Al-Quran itu membenarkan apa yang ada pada mereka, yang ini dalam Taurat. Semoga laknat Allah terus menimpa mereka tanpa henti hingga hari kiamat. Terkait riwayat yang disampaikan Ibnu Jarir dan mufassir lain dari Muhammad bin Ishaq bahawa kenabian Musa AS dialihkan kepada Yusha' di akhir usia Musa. Lalu Musa menemui Yusha' dan bertanya padanya, apa saja perintah dan larangan yang diwahyukan Allah kepadanya? Sampai-sampai Yusha' berkata kepada Musa, kalimullah, wahai kalimullah. Kalimullah orang yang Allah bercakap dengan dia lah. Sebelumnya aku tidak bertanya kepadamu tentang wahyu yang disampaikan Allah padamu hingga kau lebih dahulu memberitahuku. Saat itulah Musa tidak ingin hidup lagi dan menginginkan mati. Riwayat ini perlu dikaji lebih jauh kerana perintah wahyu, aturan dan syariat dan firman Allah terus disampaikan padanya hingga ia wafat. Dan ia tetap dikuatkan, dimuliakan dan terhormat di sisi Allah. Seperti yang telah kami sebut dalam kisah Musa memukul mata malaikat maut hingga tercungkil yang bersumber pada kitab sahih. Allah kembali mengutus malaikat maut kepadanya jika ia ingin tetap hidup. Naklah ia meletakkan tangannya di atas kulit lembu jantan, bukan kerbau. Maka setiap bulu yang tertutupi tangannya baginya 1 tahun untuk ia jalani. Musa kemudian bertanya, setelah itu apa? Malaikat maut menjawab, setelah itu kematian. Musa lalu berkata, sekaranglah saatnya ia memohon kepada Allah agar mendekatkannya ke Baitul Maqdis jauh lemparan batu. Permintaannya ini dikabulkan. Riwayat yang disampaikan Ibnu Ishaq ini murni bersumber daripada kitab-kitab ahli kitab. Kerana dalam kitab-kitab yang mereka klaim sebagai Taurat disebutkan wahyu tetap diturunkan kepada Musa AS kalau diperlukan hingga masa akhir hayatnya, seperti yang diketahui melalui rangkaian penuturan kitab mereka yang ada di peti dalam Qubbatuz Zaman. Dalam kitab ketiga, mereka menyebutkan Allah memerintahkan Musa dan Harun untuk mendatangi kabilah-kabilah Bani Israel dan menunjuk 12 pemimpin untuk masing-masing kabilah, atau yang disebut sebagai naqib, ketua lah. Perintah ini tidak lain dimaksudkan agar mereka semua bersiap untuk perang melawan orang-orang jahat sebab mereka keluar daripada situasi membingungkan. Saat itu masa 40 tahun hukuman tersebut sudah hampir berakhir. Kan, maksudnya berkeliaran di muka bumi selama 40 tahun. Hampir berakhir. Kerana itu sebagai ahli kitab menyatakan Musa mencungkil mata malaikat maut kerana Musa tidak mengenali wujudnya. Tak kenal. Mengingat ia diperintahkan untuk suatu hal yang ia harapkan bisa terwujud pada masa hidupnya. Namun takdir Allah menentukan bahawa perintah itu terlaksana tidak pada masa hidup Musa, tapi pada masa pelayannya, ini budak ni Yusha' bin Nun alaihi salam. Kemudian seperti halnya Rasulullah SAW
beliau bermaksud untuk memerangi Romawi di Syam. Setelah sampai di Tabuk, beliau pulang pada tahun tersebut, iaitu tahun 9 Hijriah. Setelah menunaikan haji wada' pada tahun 10 Hijriah. Kemudian pulang lalu menyiapkan pasukan Usamah ke Syam. Mereka pergi dengan dihantar langsung oleh Rasulullah SAW. Beliau sendiri bertekad pergi memerangi Romawi demi menjalankan perintah Allah Ta'ala dalam surah Taubah ayat 29. A'udzubillah minasyaitanir rajim. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينوا دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Perangilah orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan hari kemudian. Mereka yang tidak mengharamkan apa yang telah diharamkan Allah dan Rasulnya SAW. Dan mereka yang tidak beragama dengan agama yang benar, dengan agama Allah, iaitu orang-orang yang telah diberikan kitab hingga mereka membayar jizyah, cukai dengan patuh sedang mereka dalam keadaan tunduk. Surah Taubah. Setelah memberangkatkan pasukan Usamah, Rasulullah SAW wafat. Kala Usamah singgah di Jaraf, lawan sekaligus khalifah beliau Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu memberangkatkan pasukan Usamah selanjutnya ketika Jazirah Arab mulai lusuh berdebu dan kala bangsa Arab tertimpa petaka hebat. Abu Bakar mengembalikan kebenaran ke tempat semula. Petaka hebat ni pada kisah pok-pok murtad ni yang mereka tak mau bayar zakat tu kan, berlaku peperangan lah. Peperangan dengan pok-pok murtad ni, itu petaka hebat tu. Abu Bakar mengirim sejumlah pasukan ke Iraq untuk memerangi para pengikut Kisra, Raja Persia, Parsi, Iran lah. Juga ke Syam untuk memerangi para pengikut Kaisar, Raja Romawi. Allah memberikan mereka kemenangan, membuat mereka berkuasa dan menyerahkan para musuh ke tangan mereka. Kemudian seterusnya para panglima perang Bani Israel. Jadi kita sini lah insyaAllah, nanti kita sambung lagi lah bacaan seterusnya. Boleh tanda di muka surat 676, para panglima perang Bani Israel. Okey, itu kita berjaya. Wallahu ta'ala alam bissawab. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.